Cov phooj ywg, kuv yuav coj mej suav quas dlawg nraug kuv mus saib thav no tab sis tuaj txog ntawm no txuj kev pob tag lawm hmoov tsis loj. Tsam no mas txuj kev no mas nws tu ntau them na, ob peb hnub ntej ntawd txuj kev no mas lawv tseem taav tej no lawv sau nyiaj tab zaum no mas tsis tau lauj. Txuj kev pob tu taag li no, zaum no puab twb tsis pum sau nyiaj lawm ho txuj kev mas nws pob taag tsuas ntsaag huv lawm. Kuv coj mej nrug kuv mus saib, tej no nws twb tu xwb pleb taag li no lawm. Paub yog cas txuj kev no nws tu sab luag li. Saib mas txaus ntshai tshaj plaws. Txuj kev no mas paub yuav tsum thaum twg lawv mam rov los lauj. Txuj kev no mas saib mas tshab qhov muag thiab cov phooj ywg na. Tu taag li no, tu pleb taag npaum no rau pag ntsaag ko lawm os, saib mas. Ti nkaus li tim tub ntshob li ko lauj. Nws tu hlo txuj tim ko mus rau pag ntsaag ko lawm mas txaus ntshai tshaj plaws li, tsis muaj Hmoob mus lawm. Kuv tsuas coj mej nrug kuv saib txuas no xwb na, ces kuv twb yuav rov qab mus lawm na cov phooj ywg na. Txaus ntshai tshaj plaws li os. Txaus ntshai tag tag li lawm na cov phooj ywg na. Xyov yog cas nws yuav tu sab luaj li. Ntuj nag tam tseeb yog ntuj nag lug pem ntuj lug mas dlej mas nws yuav ua kom txhua qhov tu nrho hais twg los nws yeej ua tau na. Tu li no mas yeej txaus ntshai tshaj plaws li na cov phooj ywg na. Kuv tsuas coj mej saib lub lub li no xwb os. Mam sib ntsib dua lwm zag na.